¿Te has preguntado cómo suenan los planetas? Júpiter produce ondas de radio que suenan de esta manera. Saturno tiene un zumbido profundo que parece de otro mundo. Y Marte suena como si el planeta te estuviera susurrando en el oído. Y esto es solo el principio. ¿Cuál sonido se te hizo más extraño? Déjamelo en los comentarios.